ngokuya besingakamsebenzisi ulima lula besiphethula. Sithe-ke ngoku sakuba singaphethuli sawubona umahluko ngoba umhlaba awukhukhuliseka uqhekekile izindonga. Yiyo-ke ngoku le nto siye sabona uba kungcono silime apha kulima lula ngoba sivunile umbona. Ngoku sisajonge iimbotyi nangona sibe leyithi ukuzityala, sityele leyithi phaa. So ke ngoku uyathetha ukuthi loo nto isivuno ngeke sibe sihle kuthi. Qha ke that is the first time silima ngolima lula. Sizawuphinda ke ngoku sesi-understandile ukuthi sibe leyithi. So kufuneka ke ngoku silime ngexesha ekulilo. Umbona ke wona sesiya-understand uba according to i-weather yalapha kule ndawo sikuyo. So ndicinga uba mna zizo into ezibalulekileyo. Ngoku ndilima kulima lula ndizibona ngathi ndizoba noko ndizawuphunguleka nalapha ekubhataleni kakhulu ngoba iindleko zokuphethula nezokulima lula azifani. Kwicala letraining nangona ke besizamile ukuthisa singakatreyini, kuthe kusofika itraining sabona uba eyi siphazamile. Ulwazi ke ngoku lwaye luphangalala kuthi. Ngoku siyazi nendlela zokumikisa amayeza, ufuneka umikse kangakanani kwi-hectare. Nakufana nokutyala umbona, uyazi ukuthi entsimini iinkozo ezinotyala i-hectare zingaphi. So loo nto ikhombisa ukuthi ulima lula usifundise lukhulu, sigeyine more kunokuya besityelisa kuko ngoba bekungekho training besizithola. Lo myalezo ndiwuphathelwe liSebe lezoLimo.